Arloso mar achoi pinak bo lake ho. Oi, do. Oi, do-er la. Thangthe. Sudak lo bo. Susi. Banghoi, banghoi, hem arlo. Dak le ingni nang dei, dak ingni non. Kache, ne nangphan gift nangvanpi jo. Eh, o let lo nang kachingki ne. Ke gift lo nephan nangvanpi ke. Kache. Chepatu do chengbong si vang ham lo. Dak kali lo pule vang ho. Oi, theklok puni pini. Komat aphan si kiri lo? Ri re, majok aphan ta. Muthe apa mo chingki un nang nak, nang arjun longsi. Mane do ma pu. Chingki ke badu pen ta. Nang pini nephan gift nangpi pu ahut. Kosonsi kachingki ma pusi kacharli. No, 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 no. Ayo, di ma. Do-er la. Kopi asok bosta si keklem voi lo ho. Eh, laso sok bosta arlo ke phiju do o. Vanghoi dak netum le vang o. To, tangte. Judak si vangpo. Lake komat gift lo ante jo. Oi. Eh, nangphan si nai nampilo. Kalang ma. Tonte, chepachon rap na. To nang le bor prang oi to. Ba, kevan thek he. O, lake nok palis bo jo. Kalang lo ti. O, lake kajol si van bo. Kachingki me he. O, chocolate ta van. Nangphan si nangvanpilo ti. To nangpang putha. Arloso mar achoi pinak bo lake ho. Oi, do-er lang. Pamu kenam longlo, soparok vailo vai chen lo. Hala soparok vailo vai chen ni dak menang ton arai. Chok lo ti kache darli. Mo non phili nang nam pichi der. Chok lo kali nang ta. Ne lason nening thil bandu peta chingki ke. Thuroi nang ta dom dubri noi ha tam elo ju. Konat lo chengbong ke? Ne neri ari pen tum lokpo, habar phiji jo. Mo be asi asa chupat do hai he, non dam eta pisi. Ne ta nang ase suluti. Lelo, ne ta nangtum aphan nangchongthui thekser lo di. Ha?